I pozostając w kręgu inspiracji romantycznych, tym razem naśladowanie z Mickiewicza, romantyczność w nawiasie do Sztambucha. Nie wiem, jak jest teraz, ale za czasów Mickiewicza i jeszcze za moich czasów, nastolatek, jak się zakochiwał w rówieśniczce płci przeciwnej, to nie ciągnął ją na dyskotekę i nie rzucał się na jej strefy erogenne, tylko wpisywał się jej do dzienniczka, czyli do Sztambucha, wierszem najchętniej, w rodzaju na górze róże, na dole mech, kto cię nie kocha, bodajby zdech. A więc to jest coś w tym rodzaju, aczkolwiek może nieco bardziej subtelne, bo to pisałem, jak miałem 41 lat. Wspomnij, Alusiu, jakieśmy byli na wzgórzu ponad jeziorem, pewni wieczności, niepewni chwili, 5 lipca wieczorem. Na drugim brzegu wędkarz jak ważka rozsyłał kręgi po wodzie, nad którą słońca miedziana blaszka w las się toczyła jak co dzień. Nagle na pustym już nieboskłonie rosną bezkresne witraże. Jezioro płonie i niebo płonie i w jednym stoją pożarze. Tkwimy pośrodku ognistej tęczy jak rozżarzone polana. Ciebie coś dręczy i mnie coś dręczy, udręka to niezrównana. Potem w półmroku zległa dolina w oczekiwaniu księżyca i resztki światła ze szklanic wina błyskały w naszych źrenicach. Jam ci powoli wsuwał w usteczka homara, grzbiet, samozdrowie i potoczyła się kropeleczka, ale którędy nie powiem. Tyś mi ostrygę dała świeżutką, jam w pasji morskość jej wsysał. Ale doznanie trwało zbyt krótko, żebym je zdołał opisać. Co było potem, oboje młodzi, a noc lipcowa gorąca. Nieśmiało nasze zapały chłodził liliowy podmuch miesiąca. Pozostał po nas pancerz homara, ostryk puzderka otwarte. Co w nas zostało, powiem ci zaraz i nie zasłonię się żartem, bo po tym, cośmy wtedy przeżyli, może jesteśmy mniej rzewni, już pewni siebie i pewni chwili, za to wieczności niepewni.